Esnahs ndakira buko kwani yo motegereria maase yemo. Mbia mano mwanchi yo motegereria radio vuni. Asamaleta nguru kwa Esnahs Nyaramba ndo mwegereri. Owakiane no bosole bwamanya bantu. Abagogina Brian Ateba ndo chaki bwekiombe kya Onsembe CBO na Young Women Democrats. Litukolia lero tubate topic eguru kunga FGM eyoro gosarwa omwana omweseke. So ni matenga kwerera kuchitobole kubora ni amaswali ntu ina ntwe na yengino motegereria agora nyware ngakora kende no bwato bumanyi ase issue ya FGM na nabo kunyara gotwerera biratatu cause we also here gosoma tali tutweka tomanyete entungo soma tole ekera mago tukwanira so ndate kwirera bagirika kwatenga kari usano mwancho motegereri eigwenka na supportani pakete kayo mwiso mbia mano. Right. Dr Tinega okwani motegereri. Okay. Makia bado taranyira kwa bakako animute mwalimu ngwa yandake kwa ningo motegereri ndo siali asuli. Okay. Sawa. Ono mwalimu ngwa kuba kwani ngwa horobiri na bali ni mwensi asiye kumurugiryo rero. Tonyara kusema na voigo konyara guteverani na gusira na chinchira chonsi. Okay. Konsiasa bategereri musi bari divuna. All right. Edna kwani motegereri. Kocha keraye boirire Brian. Boiribia. Nanjenda abaligani mwensi asengenje yo gutegerera. Igatlas to sabera namayo nande to tegerere to semani. Okay. Sawa. Asante sana. Ngosaba onde wensi okwana gosora angena onde imetechise chibona abantu nyomba tuli turamone familia ito make sure nga microphone yao igere muted kabisa. Elinde nalituranyira ko batugutwara obwerani bole obuyanda ketikancha kamo naye Esnahs sekerogoto bekero boroso engani iga yogo sarwa kumwana munyerukano tutarachikurigirire ngaki bwa mateke bwa tamonembwa buna omogusia kunyara ko bagako nyerigereria na boigono nyina abantu bedini buna bakunyara ko babako nyerigereria timeti karuto kukwandira ngane yego ogosarwa kumwana munyeruka mugano ayino rulio ase anene egesa kugito buno mugusi. Mbia mono bright na mbia mono na inde omwancho motegereri ndaye guteba litukolia lero nga FGM gosogo sara ku mwana mwiseke ekero gukirigereria number 1 inkoli biblical gukurigereria sebu kwanyoranga na bana bamura bakarukire mwisike tarukire andons kwere na kweboria ngakirende gegete guca gwikira bakomugusia gataka kwaruki mwana mwiseke obino nyambano goteba nga barabumba aringe kwaruki mwana abangina bakare obarenge gosara obarenge korusia just kama nebengo go prick go prick yori tingo na tegusira kin was to prick nga umwana uri amanya ngorure kobo umwana obero mwiseke ako muarage ego banko mwa in fact kuna kukwara banko mwara kego umwana umanyanga na abere musubati bonongo osomigwa ngakiako transist koruo bwana ocho bonto bunene lakini ekero kurigereria wana mbaliko ya dini mutilated eba kuna kwa nekero mwana kuna kwa igeko ba kongu koyeresa ngina abali bage koroba koyeresa kincho yake ekero mwana oyo igatoka tango mwana omwiseke bwaruki ugoso nachirwe okwaruki ukoli kumumura okokoro kwanga circumnavigation okogenda round okorusiri sanku round so hasta yo mwana olia akona chwa lakini aso omwiseke it is a cut
ekati eria kara kunachwa iga kunachwa chinavu zire gerese ending ye nerve ebwate 8000 nerves. So ekero mwana yanachiru 8000 nerves igonga kwa murusirie the most sensitive part ase organ yo musubati. So tomenya kurigereria nga ekero kwa murusia umuntu oyo ngaki kwa mutiga psychologically kwa mutigere kare disturbed, psychologically kwa mutigere pain, it is short time na and long term. Bono ebintu mbiro to kurigereria intu nginabegereri bo kena bwa manya bantu egento kugurugwa nga the sexual gender act or sexual act iye gokonya nga mwana onde bwensi oyo defiled oyo na chire kende gyonsikego kuna kosekego tacha se organ yo musubati wasasubo kungu bwo muntu igoke koba kiakoenda mamincha yerichiko. Then number 3 twali get the value yaye medically twanyora teyo lakini gusiba gateringe katokurusio mwana oyo iga gotokurusio mwana oyo amanyinga amabe batanga amanyinga amabana tokurushi makego mwana oyo tigatago sangarara lakini kwebulinga amanyinga yabarenge korusi. Is it true nga amanyinga abankurusi ngumwana ngo tigararenge tago sangara yakwanyora ngekero kubwati umwana umusangaru ego dipena ki umwana akineke umwana rotaro geti gosota chetiburu lakini bwesigete bwerendete nando mwero gete jasanga. So kwanyanga ebintu mbiro twankubeka ngina chi meats nga mwana otaro geti gagochi gosanga ngaro mwana taro geti igagochi gotware clitoris kengege tambe. So there was a lot of meats chiarengorro chiankogera omuntu oika usunyunga ncentaro wetinga kingo chikoba. Then komenya konyoranga nonekero kwende school ntogero kuka stigma. So I don't know how to call stigma aseke gusi but nimaite nko diretore stigma ejega kwende school era abaisike wose school ya abaisike within Kisii ase almost 3/4 barugete ayotaro geti baso okora mege sagane. So you feel like ayanege sagane you're not worthy yako diminish yako self esteem yao yagenda nse yagero mwana uri nakera kuri nakatanganta gete na incengaroke mbe musubati uzembe nyaruka ngina nyarebe na nyarebe ari nyaruka. So stigma eri bango tumeka inje igetase yange kumiso omuntu psychologically. So the psychological torture nga twarugeti igo yarenge igoro kubwekero bwarugete because bwekero bwarugete you fit into the society. You know mwana mumurara ike myaka 15 gusigira bono igo mwana ike myaka 16 myaka 15 ekera akora mumoisia it really ige korusie igo yaye yatampanero completely no nyoro ngokora bya samatemu that stigma yashaka kumusumbwa umwana olwe isolate nabakonyora ngutire no na stress. So these are most of the things that we are going to make kuna chimitinga utarugeti ayabono negesagane utarugeti aye no muisia utarugeti turigo chokonyora musacha utarugeti. So there was a lot of things, a lot of myths yango tumeka chikagaranga abantu abange. And then the last thing that abantu bango tumeka gosbago tumeka bakabono iga nege ndo runga culture ere imeyeito igere so rooted deeply bako kusunyunga umuntu yo gari 32 years 33 years ere taranga trend singo change chire gentengeke bwati any medical value omenya kotenge genteke ntu akore tuna bana bandrasima bakolerwe umuntu akurushye umwana US ko muringa kwarushira umwana ko USA 40 busongo 40 gusi 40 umwana bwarukire value kigwa adia sobo mabwaye ogote this is my culture and I'll remain kutetea my culture. So this meets this culture thing ebinte bitoka tebaninga nga chisoko ne chisoko kai soko kachimanye kiabo it really got into some of us until gotokwerusie minetinga toira nense aria semesingi ya chakirete ngina bono tuchagetiga togendere tumenya koranga ngakitokora toyerusi na ngakitokora abana baito batuare obusibule. Right. Dr Tinega nayo kwali okolika igoro yomugano bwomo gusi ezinaga gotebanga bagaka bagotebanga go bari gukuna kego bagotongia kega bakwara kega akini rero bari bagokora igo bakari kuongolie gose bana cha kabisa timaiti nabo yarenge go na ebintu mbira kwandre gabunga gobya igo mware gokore ebin osaba gakabali bakoro bari gokore genteke asuburuso bwe chindile gete gose myths timaiti ngakia yo menyete korengane yo gosarwana naso mukanoye asegesa kukemo gose.
Biamono propright, I think bono nungi wete, kogera kurumo chakano boko mbwara abororo. Yes. Gante evidence aba tegera development nga karibu gase kurende station yetu ya Radio Funa. Andi buna wekire gote abenje Dr Tinega. Enje na nimbwate makenda akwana igoro je birengere die bibio bosali bwa abana abaiseke. Na tegera iro yo minta tegera libuna ngaki Esnahs yakwanire na anda maene biago kwane ke kogera yonsi yakwana na bwate chingenja se ensitomenya taboniga. Lakini ate gote banga Esnahs buna kwana na inche buna manyete gente kenkeli simbulinga no kwaru bosaigo ngomwana atiguigo. Andi gente kengi achagete gusioka wanyanga no kwaru achagete gusioka. Gente kengi achagete asa tambi na andi myake mekoro kiachire gocha bakekero mugusia bacha konyore agagocha gugitwara nere yatuko mugusingo nyarari we identify nga oyo no mugusi nebintu bya yagokora ebire byukoro kinga maene no mugusiole ono tigante venga ebibyonsi buna oyo mintekiro kwana no maene lakini tigatumanyenga oko aruka ku mwana omuiseke inkwa bwate tungo kuna chukoliwe kanga na kukeregento amangana na manga alinge galia andi buna nera kwa na maene eliete lirigotumeka nga mutilation yeli eri yawo sana osiku keketa ne elieta li yawo sana likoro kyo gusaliyo kobe sana okunta gita abantu bamintu bonse bamanyenga mugusita ariko kora gento kengaigo omugusiye genta ariko kora no kwarukia turaise gote banga clitoridectomy ariko kora tuwo ko kuna asinini otherwise ko mutilate na ko keketa bunage ko mojigo kwanu elire lieta libwate chinguru chinene ikoro kyo bobo bonene sana asigente ikyo egente getanga ninda atebe buna omugusiye kerale ko koligente iki nambe yaminga kili umwana ngutuka alingobera nonye nyumba ogambiwa osemiwa buna ngakia go chikomenya go chimutu kwanyoranda abana buna bono lero konyora umwana ara nyoma ndonzi ara gambi no ngina moke kwanyanga nera ati nine tinjiriza rubata manyitikende ogo kwaruka ku umwana umuisike lirina liye amasoma yonsi ale kwewa ote buninga yata kiri gutara ngiata takiri gokora egera umwana ubono kago ginoto kana manyete kyagokora ono tigambo liga bamintu baligeringa iki onyoko na chukoliko keigo ku umwana umuiseke kwale tirishu enene sana asabantu bamintu sometimes rongo rurura abantu probright umuntu konyora ingirite inse kabisa etukia oti atike to mutu kwaku umugaso muntu ndete yonya ku muboli busayonga ngakibona umutu oyo roturuja gusalike ko retukineta kire kokora koberoro kwanyora umuntu onde bose otatwire umubiri osatire umubiri osaliri umubiri oyencheragete oje bunota tire koba lakini onde tayiyo kuboli gento buneki onde kwanyora kyabere bose nekemero gyakinire nko nachwale ebintu bunebyo birobyo muntu onde tayiyo utaka kubibolya lakini yayigo ikekerengere likyo umwana umuisike gokunwa kyabanga yaya baminta abagusinga kimwakora iga igente kengeta kiri okole kwireni gante benchinga okosara kuli umwana umuisika ali gosarwa kuli kwa bwate maane nene ande natutaka go kwa negente ke muisika oligereria omete mono abangi namba understand tigente ke mono inkikegendreta sabana abaisiki na kyokonyora lero bakubisira abangi nabuga no yapaka batali koboro kwanya abangi nabali ba understand tinanga ki egente ke gocha kiaba nabo bakubisa abana babo bayenda bakora buna bameteke gusikiabo pati umwana oligo ogendera gukina byeyo bono doltura isaguligererie ebintu propriety byabeire rero enchira immorality yabukire koko nyeligereri buya none enchira abana bago dress enchira bongo takakuligereri nabantu bakaba naboliri kwanya abagwa attribute enchire yetabie yachenjiruru mu gusimo morals kiri abwatire abwate kiasalikire twanyora nga probably ekinagero kine contributing factor quality kwirende ireya moyabo so kubwanira tuno oyo minto Esnahs yakwana tigante ebenga egente koko bagi achite kurusiko kyabere buna keliyo muntu ndako tebanga igogo sibyo omwana kwamanya kurora maja ali amachabu kwa mututira ni bwenzi into tali guikaransira boronge igotoligelinga abangina bali bagakolire gentu kilia andi kuchirero ngi achanga gyako ba medicalized na obakwira nyagitali baro basara umwana uri ngoraigo umwana uri otebungi kyagede inki tutahatikira mangana yakurusiko egere tunyabwate teliukanga igobona alionsi yakurusiko na maya aliyeito ndutu ale gokora ale gokonyake abama bigenda Mombasa ali gusandorora abasungaba bali bagukana mono ngigente kinekebe
orori tabia yabo busi no nyanje so goteneni omugusi atigale ko omugusi na identity yaye njenda atebenga tigaturigiriri buyanga ogusara ko mugusi yari gusara umwana omwisiki riri nkwa bwate effect nene onye gwa affect ebintu bikego buna Esnahs ateba bieje na usichi akole kwirende ebintu mbire ngoro chibiro bitoko korabono bigenderete gusarie society gosi biwa affect china bunejo so nkolere gotebanga ntuira ebintu byesiko mono tutie understand ebyito ngabiri byesiko otherwise society dungo gigosarekere because yenjera tu asere ko ba permissive injera tu ajakire kuire ebintu byesiko lyokayo tukumbya SM yagatukirengia ekero umwana oli ali kwarukiwa nandi buna ale komenya atayisho mugusiga amanyire ko bo muntu le very more moro because ye ebintu bya yale gokora ugusara uko ko mukwabo kwali ngoro. It is not mutilation, it is not kukeketa, simply no gusara ku mwana omugusi ntoko bwekane unabona abasomalia tubweka n'abantu bandi bagusari. Okay. Nimetezi nasale wone liberera lya machiriko komenta lakini ngocha nda sole zina tigange chase omolisi Opande ngaiga abono mpaka bakristo bagoche kuikira gocha kambaka gusaro omwana omunyeruka ngo machikoralia sebuko baba Abrahamu babo Isaka paka Yesu tindaigwaso omwana omunyeruka ali kunyaroko baka gusarwa timeti foundation nero yugo saroko mwana omunyeruka ase amaliko naye ngakyo manyeta asiri nigoro yomagano yoiga bo sara bana banyerukane nasigasa kukimo gusi mbiyamana murari Brian ase ukwase na asombire tinda ikera ingane ryo sara umwana omwise kasirire asobo galenga kerote makurigeria kurwase moye buku niyo koranga usarwa mwana musikita ngosarwa and clearly no yomdate ba Dr Tinega natanga ogusara keiko onye meberi tobnere iga tianchi irienye gusaragwa kubeta kabisa nga umubiro to saragwa to beku tatu neruwe to mubiro yenchera ya bene enchera wanto kubekwa nigo nachake kuli lingane nandere asingincho robo nene na kulikana kabisa nga acha teyo yoko saru mwana omwiseke osoko kora kendi yonse asumubere wo mwana omwiseke ningingo tebra boyo nigo bakagete ngo mwana karasa alire niga to sangararu lakini esikulige linga chimbo kya salekire nonya bali bono basa abyaba nyene nabono bakaraba bemono ihunge embo y'omuntu terigento no gochoro mudakora igorera munda kwa mwana y'omuswadi mwako ya kali mu America wa mwana inchepi tindiko soka isko yenyumo umwanye myaka nonyene kona nare wa kenyoro ora abere nonya ya matukabe mwako ya tayasukira ke no wasa nonyaro wasa ngina koro busalia igobono ya okiri linga eke mire ke njare ngoro ngia bwate nginjo yaye osike akindi omuse kurwa boiseke gochiaso kuronya gesagane gochiaso munyaruka ndaise kulibeka lakini yange ngenchembe ekigera timba kitwanyo le kurwa se gutira mangani muna yuko na ibanu mwana mumbura ne chimba chimbe sana no sa musomo kana mwana mumbura ozangi bindoko tebuto ana kurara mwanye to ika perumia mamo mino to koleke chitoto yene kubeka chitoto oro cha kwa chimba kwese kozangi umuntu wato mujanda mbonero wato konyo wasi kunyokwana esenge njo ngali kuwa eterete na roro igwenya kwa kananga nonya bantu bandi squeeze to kwa kyo mwana matuka musini ni kabisa to mwaroki elinde elyo to tika mangana aligo cha kunyakokora na andi ndo binde yuko sumbu mwana oyo binya kumuigiria maigiria ndata kwa tingenjongia ekekera onya motebanga umwana bakwegeri kwa mafundisha ara marongo se munyaruka ngi mudekara ansiraise unangina omotebi umwana one imate myake waikire amanyinga ko chikara chentia lakini bono no wenete otwa chimbo chechingia no wenete obeiga naiga ngatu umwana ba koiwa igo nyanya kanenga onye kanise rero tole na bogo sankiense kanisa ime
lakini etoko ande enso sangie kanisa nembweri yense yaichoire kanisa ime abantu bangire goteneke maena okona yendo keroro usukulige liemechieria okiso bwa jacket kale na batatsa bana babo baiseke nabo sangie mechi bada baisika ona baendrete ibino nto ngoli bana batebanga oyino mukristo nini onyaka ya engobere bobe lakini kunyire kinyaro kecho bono iga eba tenetie mechi yabo ibara abantu abarungi onyo kumina warobulini bagotebanga ngusangarira bali ne kibanda batasangarira igo bono kedi kanisa ya cheteni yango tuwegeri enjirengi ya bene yo tobeka tunyato kusuka mutwe usikoli no yama chikali kanisa yango tanga tobiri amaje abantu bange kuwanga sikuizi no nyoma tabiri konyore igo bono no nyaye yo gosare kanisa ya kanite ya kedigereti ekaligire eri abachikali sato de kia is the first constitution to what nebuku no constitution to what na Kenya ni geru sti pengera binde bukumi no gusikobo gima igo bono umurana ya no mutegereria kiyangote ababurungiga onyo mutegereri onge toyuburonge ni ngwasinonya Esnahs natebire toire ngora ensemo yugo sara abana abanyaruka anyako bayato lingo sara ngororo engane tiatoka abana batware freedom abana batware self esteem self confidence na bana bande bonse kuboko na basangi umwana abwate chimba chinyinga aho nyukona ko kwegesa imagine bona mukaho kwegesa nene cyokoyiwa alright ige okoromo alright andake Opande Ntracha se Esnahs karona mutegera Dr Tinega na munabagakana wa bange bakweresa bakuru iko bagotebanga ogozaro koigana agantaro bari gukuna igana elisaku talinga noko nacha okongoliera tokunyara ko batokuruka mutilation agwe bulie karo okoligereria omusubati no mwana omunyeroka bwe myake yu yabo nabora tebenga asense moye chimbwa mbuyarenge talimo no kwali koigwa mangana yo gosoka isiko yenyomo talimo no kwali koigwa for example nyino mwana omunyeroka onyolero mwana nyomba na mangana nkabu nayo. Don't you think Noah igotute kurusie gento andake kiare koreto mochoko aso komenya kwa bantu gose ichero kuligereria bwa matembo yo bwarengo ne chimbo cyabo na eraite bare gukora yo gusara umwana munyeroka ngaito morali eto twara evidence based usikolge bona iga gusara gutwateba usikolge no nyabaro gutemba sangararite. I have seen many ladies many twasogete troje bodi story yabo bagotenga baru gete lakini ori ndo bakora ebire isko igo bone issue na moral no gochora kumuntu anda mante ngoteba igo no gochora kumuntu igo kenenge ke gote ninga ino sala ke igo no gaitino nyaga sasi nini naigo no chote nene to alembu engia ya onye korenga ino muntu wosoka isko yenyu mo rasmo soke. Okay, Esnahs embwa no gosaro nchegento manyete bright umusubati umwangararu na sarwa na tasarwa amanyinga naro arabe yo sazina kuba yororeri kuibungo umusubati oyo nginakoro igarenge umusangangaru watebungina igarueta senyuomo at that particular time no musubati kwa bantombaro kubwati so okonyoranga magukoro tarenga senyuomo yarenge stable chianti abale baswati bamwabo ngina mbayo onyora bara baswati bosensi kwanya no yo mubye kolenyuomo ine then what asa abana baswati ababwatara kwanyoranga nabo baligo bono ase indayirukenga amanyingabo gali mulero no tarusia no sara no tasara igebiye kaine. Number 2 ngina no ateba ase tayo asebuku omwana omwiseke arenge kwaruka ntorote
Ibrahim wagateunga genda bwarukia abana kozi Ibrahim taringe in fact oiso kuligire bukoso mebukubia na bakoranga no ni Ibrahim ekera guza kwaruka nekera rumonto mara that was the covenant with God. Akamatenga umwana ugaruke ngakigete Yesu narukiri baba Daudi mbarukiri ase tayo orotwa ba Miriam bakwaruka astayo twa Debora bakwaruka igonga kibibilia kwanza turabeke yendeke kando. Number 2 onyore bukugekane te tatu gose komenta kende gyonse ata ikutoboa masikio na nini. Esnahs Nyaramba line. Timeti Esnahs. Okay. Esnahs koranga kidogo tuwa mosirire tigango ninde. Yes Esnahs. Mosubatio. Esnahs network ya utimetinga kia. Hello Esnahs. Okay. Esnahs iko beteling. Okay. Esnahs network ya unaende nyerigererie alafu mago koirani na inda se asembeo dete tocha se Dr Tinega timaiti Dr Tinega obuhamate nonyale ko link ye mase yemo engane ye yogo sara. Right? Yes, Esnahs saize mbio konyora. Hello Esnahs. Okay. Hold on. Kero kwenye kushughulikia network ya Esnahs ngira na se Dr Tinega. Timeti daktari a connection nerie yero as ogo saro ko mwana munyeruka no gwate banga ne ntaro nembweye omugusi ali gotabanga igali gutanga ogo sangangara ekyagara buna no atebira buna Esnahs nekenenga na bakonyora bada basubati mbaro basalire lakini bado batali kugomana ona asenyoma. Mbia mono Bro Bright ganja ke gotebanga amaene ayonsu na ba minto bagukwana obumene mburororo abasubati mbaro konyora basalire lakini andi baraba be nabandi mbari batasalire okonyora baraba ya. But I want you to say this. Ngekero tukurigereria omwana omoiseke no musubati okale osaliru ikikialenge kiegenire nandi nabo mete paka medical ngyanchira nirenga ngo reduce kere age ya mangana a sex kikero kino bumene ngeri nandi tukuiranira goteba gusibune njengo tebanga omwana busomusubati osalire umusubati oyo takubwekana oyo tasalire. Environmental factors injiri kiragere abana abaisike basalire babebu na barabe lakini omwana bwa mangana mbolinga ogosara nko reduce kore age eri ogotaka omugaka obuno bumaene andonye tutete kuote babusenga pain nebintu binde ndibwati ndotege tuko subject umwana omuisike gochi ase bintu bunebyo bire unnecessary nakige naru kisambu getanga ninga nkirende gekogera no ena abamura ekogera e process yo gweti omumuro como keba igere nkongu na ndere very painful kubwe omuisike nkirende tutagotebera nonye nenchire yo ngaki abana bamura na inuti moka gekogere njire mogwetira nenkongu finally ometakero tukukwanire ebintu bikorokwa obukristo nandi kuikatuligereri na science nandi tuligereri na traditional African life ebine ebintu mwanya bantu ndibwensi nabo kuligereri obugimenjera ya gatere gatatu anya tukubuligereri enjira yege kristo obuligereri yege science usobigeri korwege traditional way traditionally into abagusinto bwate a reason to take abana baita abaisike bakoli kwende basaga nkoroche tukunyangerero pi totebe bono muna we are going to Abraham, we are going to science from the west togotiga kora reason oronga omuntu korukuumugusi nkikiagereta agakora egenteke finally ntebeiga stigmatization ya kwaniruga tigantebe oyo minto propriety ga ekera abantu baligereti ngomo anogokina ngo kikoligereri gwale na ngaki asalire nando omwana oyo psychologically ngo cyandikare kera kobera asa abantu abandi basalire era tasalire
ekerata sariri rietandiria kwanu weiga likurukunga omwana omunyaruke gisagane no manyete lieteri neritindi sana nandi ria ruetu enchera ere ntindi egekogera omugusi isabita onye obugima bwaye bole bokurukunga obugima borobya bwa morals nekero bugukuna amangana achiranite nechinsa mo chianso nakigekogera omugusi yasikire esauri chinsa mo chiansoni igachirendete mono nanda abantu abange bakomojugwanchira n'enchera ngabu neyo onekera konyu mwana akurukunga igisakane kugo kino ko bumukungu omunene nekera agweta abantu bamurigireti ekorobeiro omunene bona nganchire ntebenga obeire lisagane no nekera nyomu abantu bakotanga oli nganyomete ngane lisagana abugate bono bamintu tutagwanchira kintu kirwase asibirengera libyeito stigmatization yego yabe mbemono gochimotu etakire erusu woro igere liegente kinandi iga propriety inga omwana oyo obeire unabaka balende babere furibono I want to believe nga inerenchira iroro ekogera abana baba batimuka kwanya onenenchira bago dress yechenchiti yabe irembe igere li omwana omumurugo kinomoke ekera konyoru mwana wandake sauri atikirwa le furigo yatuka nonenchira dress etininga muro chingo mwana mumuratu kumubika asa kongsana onyora busino muiseke ekikogera enchireri nkogera umwana oli obumwanga amanyinga imukirira iguru bwangu omumuro manya komanyora nchira no erep bono Kisii chikomenta esa uli bali bande bayimukirira tamanyinga ali iguru uyondo kumuligire ni adolescent igento kuchikotoka guruga gungeli otokya guruga gungeli ekia so inje koru research na akolire yane ntategitikotebi nchirende bose nga to tebo awa evidence nelinga omwana osalire usaba abantu basalira basubati basalire mbale more controlled kubwa bali batasaliri yeronya to tebo evidence abongo tebo evidence working ngaki the data yeche debaka ye ikirete njirenga bunigo so tigandira untebenga paminto tradition ye ya chite taindu twaje chaka lakini meaning neroro monye irabusaigo ngambusa. Alright, nkumwire ninde zinasasa ngenjolito amasira sengenche network morali maesina chakara kwanti amboli swali Dr Tinega yayo to eresa urogena ki omuntu oyo usaliro bete chianga niyo usaliro bete chianga nunya korango na saliro bete yange ngebete yange nyingi osota saliro kiwa kwekere yange nyingi. Alright, ekero daktari akwira niliboli eri at the same time daktari na ncheni nkaniandake ayekuwa kore research na kwalikire igoro y'omugano bw'omugusi ekero kuligiriria omugaka n'omongina w'emyaka eyo omugaka gakabaira akanyomba kaya ali gakurukuko senge sarate kabwata bakungu bae babere batatu batano igagocha limo igekera babangete korosi omwana andake timma yitigo seinero yale kogere sababu lindo mukungu ya sengenjo baliko bana mugaka enga kintambe osenga kichi nyinge akuno galinde linde banyarako babako mukanya amanyinga lakini okoligereria family yechinga kichiabone kiare kiabona abantu bantegerete bonega omukungu no musacha no bara muriu kakera lituko nkirenda kunyarako bakagukanyirwa omugaka karenere lituka zelinde abande bakachinsa cha mugaso mbiamono propriety ganja grade swali lyawo linga nkieka orumusubati akanywe sababu nechi nyingi sana chikogero umusubati akanywe just like na ndubwensi atakiriko koligwirende gukanywa umusubati umanyite kero aratoke busara agere agende iskasi nini impact bose effect go chorori gere nene kubwiye umugaka take for example umusubati yosokiro busonyo rumondo ndisko galia ekera manyolire gali obulito bwakire for example obulito bubwate obulito bundo bokongu kubu musacha buso mwana umumura ogotaraga gunandairane so netagete anyendiri okubwa nandi riete ryobokungu at least ritoke ndibwate meaning ryogokanya omusubati oyo osiriyogokanya omuntu oyo lerende nero mongina bwomochi tabasa kuimokirira igoro bakogende leve yemo no mugaka na manyinga ibuna twate baguwe agwetani effect yo muswati rabe anda akitalingiya kubwa bunese yo mugaka alright chianga
nere question elia abo olinga no nyale kumanya chianga ningo amaeno yo mintu to konyara kumanya yanga buyego, but what we are saying in keliga abanta bango konyora abana basubati bosaba isika abange bakunya kogenda inchiringe yakora ngo kombi atuli nenga kintangani abange ababata saliri rero abange nabwo konyora bali buwango aso wanchirana ebintu ebi byo kubeka cyanga kire kinyenyi yo ko dress injiragetere isikake kinda atuke ngama ene ninje ntaruo kibiya maybe lakini nje nabongo mochikokerora yonga abamba buchete mono manya appropriating ko lirenga umuntu kuruko mugusi nomo ali bwango sana for change ago change bwango sana amalietoro na nokurukwa era ago change bwango sana lakini yegente kikyabirege ko sana umugusi go giyanchirana kyabirege ko abantu bunaba bisababo Esnahs kukirwani kirwa manyinga y'abantu bose bagetiki ninki geko gero umugusi yako ngetike mono and yet ebinde gokorora ali bwango amalietoro kiroyo moyi orokiroyo no ndieki amaliete ninki geko gero genteke ko kwirende. Let us go down and find out nga obokongwe genteke mburu bio bobororo. All right. Esnahs hope bone network ya utego cha koanka. I can see Dr. Tinega raising numbers here. Now my first question, Dr. is, I'm looking at it from this perspective, Mcheno Mukungu. Dr. I'm telling you this for free. Omwana osalire, n'omwana tasalire. Omwana osalire, otabundisiri chimbu chingi yacho omwana omuya okukina netabi. Nabago chaka komanyo musata karekera ntiyayam. Omwana naro otasaliri obundisire ne chimbu chingi ya omanyete ngogo sikomo birogo wesike osike na Nyasaye. Iga gukina ne chimbu chingi ya. Namanya koira na iga. Lero address ebintu mbiroro in life biyandrata go change. Address code yo mwana omwiseke tari eri baba mama babegete. There is a time abaswati bakabekire air yarenge afro obekana ka miniskirt obekana ke gotu kyankuru kwe platform. There was a miniskirt, not even just like a skirt, but a miniskirt yarenge iga igora ties. Nkibata anko ba raped by that time. Bono iga egento kegendrete bono iga na bana baita babange bari ororo whether osari goso tasariri ne ndagira bakoria ego kinye mebere faster. Ekero to kwena linga nali ogosarwa. Because nande bono iga by the way bana mbali gosarwa bakona chu. So ntagete katanura bwatira geganga bana mbali gosaru anymore. Mbali gwa kuntaro abana bakona chua. Nerve ending chiko nachwa are 8,000 nerves. Ekeron koligereria as a research yane igonko nyorange foreskin yu mwana mumura igebwata 20,000 nerves. Lakini at the tip of the penis igotobwate ti nerve tire 8,000. Bono kwamanya kweburia umusubati yo kurusigu ti nerve 8,000 rimo. Na umungwano yonere akwe on the tip ye penal. Nanche kunachua the tip because that is what we are doing to the girl child. E clitoris kyo mwano moiseke na ki oboiseke buaje. Na ki the most sensitive part of our body. Wataibire biya sana ige kiare ngororo gokanya umusubati. Oli orenge koba umusata agocha asare after 1 month. Nande ino odo muswati yakanyeke ya bidio kunua. Lakini bono iga nonde no mugakone maambia mugasu marogoba. Komenya goteba biya iga kogoro mwana muswati tata kamusacho waye. Igotoro chinge nyomeye nkubunekere because egento kianduze tiseito no gocha kobera no mugakone tobe amo asenge njobono tuwabegenteke mu. No gochicha como service. Na bwata bamuraba minto na bwata tata na bwato bole muntu abwate ndagiraka egento kiandu setinka seito no gotakonyoro mutsacho oyo tomerane ke bumubere tomenya korosi abana ingege ntege tanga ni kiandu seito no komerana ke mubere. Then abana comes as a result. You don't marry a woman at a cover
factory abana igo ko marry a woman so as you can get somebody mogota kobanere mo make love bono muntu yo chiro na chirwe 8,000 nerves are gone umusubati oyo yuga kuchakorengere ringu musati ono arega iga imagine how long it will take the nerve sky ye clitoris etome information baka sobongo obongo ba process kumenya ko yeira ninga ebono umuntu narega iga chaka kweweti datangu bintu bibento ile vifazi natakana kutumika before we meet. It takes time. Then number 3, look at this girl. Umusuwati oyoega daktari wataire byasana nga igo kwamukanya kwa marosiri obeire ngina makara kiri goli cia twereire na anda chietu kuomi gosa chietu ko mugaso igoro akunonyene riberera ekero umusuwati oyaje ngino musacho tene ne bosongo chituka umusuwati oyoga na lya kare go chake sabari korunya keyo usikoro keanja kukulia ajene switch noro musata gole switch whatever you see you are on omusubati whatever she hears na kigo cha kumenyo lingo bo muntu nalenga lakini enavu elie bwante koigwe chikojora ngo muntu nalenga ateyo so it means you'll use an extra energy komo inyolinga no kuarenge onyore kwango tumeka 10 minutes kwanyoranga gwatumekire 30 minutes komo inyolinga nkware ngororo mubero yo manya gocha ekogera abasubati abange because kwa girege kamono konya ko pepeta kambote pepete chike ye chake kwabe kama sakara kwabe kwemo kapaka kwa butoro barange matres kwabe kayanga gukoka kwanza kunyoranga mafuta na renge nyomba kwabe kali sakara kwabe kelimo kuronele mokunze amma makaraya manya woka nekera makarayo kire aye kwarosire ekero kwarosire amakarayo kira kiri golisi nkorugaro bokima makaranko yekali chinyeni amakara yanko korosi ale taya bekweta musumambia abana banyu Yesu kuru amakara yanko beliara mache yo gwesiria na ando tainyore tibu ya makara ya bado na tigarete usipokumbuka kufunika amakara ya stiri obekereri sakaralinde na boliko ya oine aro muswati bwarogete nga onyore gotageto muswati oyaroke then let our sons rude baira ne koragira chindagira chiri abatata baito bakarageire. Number 2, tomanyenga abaswati baito bono ega bali bato kwarukia abamura baito fast are running away from marrying our daughters bali barugete banywa mere kurubagere banywa mere kurubokamba bakire ki tribe chinde chirizari ko kora FGM twatire nabana baito. Then lastly ekero koligere chinyomba chinyinge bono ega abaswati tolege bali single koko muboli baba ni nini mulipigania nkiki arengekebe ngayaya nche in fact ntu alenge konyarana ali bedroom kamukunji kwa soma katiba ilikuwa ni shida nataka nisomewe katiba mara moja kwa mwezi musata kiugo cha kwanza kwa somewe katiba mara moja kwa mwezi muli no mukungu nyomba inamaanisha musata bakata asoka isiko agenda chiko ban faithful na musata wekera soma katiba onyo rata kunyara kuwikira ni notagete inamaanisha muswati yonata asoka isiko achiko somero katiba orgo. So there is a lot of things so when the kuligereria as a society nga again take toko kora what is the advantage nkebwate any medical advantage because omwana umurekera kwarukiwa. Number 1 nkomokonyere kurwa sobo chafu. Number 2 nkomokonyere nanda bana bamra mustreka bakwaruka gota ngobetayi lakini abakwarukiwa babitira ukachiko kutorwa emetienyi 12 emetienyi 17 myakebere nki omwana oli amanye then omwana oli umanya gukina neska ekerago kina abaswati ngo tende tolo go develop UTIs okwenda kwacho wekaraso kwenda cho nyine chibono cho kwekaraso kwanya kwanyora ka orere getaga guest guy gaso gosa aga infection gete gaso infection ye kugo chanda mono na inde mono yaba yatuaro bonyama kwenda sole like inakuwa very strong kwa mwili yako yati ko cause infertility. There's other infertility still cause because mwana na arogete bono ekwende yaje teri kunyara correspond backing ayigorera agento gete kirwania because elnes ka temanye tingine ko igorera ebinto mbiro byo mubere bicho kurwania obuchabo bori isko gaiga bosoke. So there is a lot of things to colligere medically right kyagira twatabanga tiri mwana yabe nginari baterabu ndegete mo bwaterabu na aro mwalimu nkwaye kai mugete okoboko igoronde to bwaterabu na to gocha gocha kamonera alafu na Edna
ndararuli bagase mo tegereria se babere batatu gase chi deka chiri chinkembwete elinde ngigwe birenkere byaba sengane ga yugo saro mwana manyaruka nabo igo embwa mugusiote banga gari go saru asinge nchogo kanyo basangararu mwatebire ngaya no mbali basalire bado mbaro bado baraba roseti maiti akiayo mwanje mategereria yo kurigereria manganaya na endengane yogo saro kwa bana banyaruka bado negendreta sebinyoro bito gose abantu banganyire kurwase ngane yogo saro kwa bana banyaruka kwana mwanenje gwetera 07 04 102 0785 102 102. Vuna radio hela. Vuna dekalo. Yes. Follow blight. Huyu ni Masai. Ni Masai mwenyewe. Kwa ukweli walimu vile wanaendelea kuelezea tu kweli. Kwa ukweli kama ni uwezo tu kweli watu wasingatie tu mtoto wa nini, mtoto wa kike tu wacha akae vile aliumbwa. Sababu tu ukisema vile anasema tu kutoka nyekeo na nini, hiyo tu ndio ukweli ya Mungu. Sababu tu anazapata vile amesema tu magaya ya kirikodi si kwa ukweli. Hiyo tu ni ukweli anasema. Yaani huyu mwenye ametairiwa hawaki kabisa. Hawaki kabisa kweli wakati wake. Hata wengine tu unajua watu uko na nini hiyo wanaume tu kuna magategorizi. Wengine tu unajua tu wakati kama mtu nini kitambasa tu kulima tu hivi huyu amelima tu kwa ndio ile tu amemaliza tu uko mbele. Huyu tu wakati anaanza tu kutoa tu hivi uchafu mwingine tu wengine sema kulima tu hivi nauma tu na jembe tu wengine ifanani. Basi muume ulime tu nauma tu ndio tu hiyo nini uchafu tu chini hiyo nini jasi nyingine hiyo. So inavaa tu wengine kama ni uwezo. Mwaze tu kulimia tu huko chini alafu mmalizie tu huko pamoja huko mbele. Masai wacha nikuulize kwa Wamasai bado wasichana wanatairishwa na wao wanatairishwa namna gani? Unajua tu zamani walikuwa wanatairi ukweli. Na wengine kuna makabila mengine tu kweli mtaili ukao tu wanatairi uko nchi nyingine mbaya sana. Lakini kwa faii tu sasa kama kuna nini kuna Masai tu sasa wanatairi watoto sasa hivi. Sile mimi najua sahihi sababu sahihi mtu ukipatikana tundu kitahili utawekwa ndani. Na hapo wengine kama mimi ningekuwa na watoto wangu kweli. Singetamani sana wengine watailiwa sababu mimi najua tu nini ubaya wao tu kweli. Yaani kama ni wewe tu Mungu anena tu kweli wakae vile waliumba tu kweli inaweza kuwa mzuri kweli. Asante tu kweli. Thank you na usalimia wageni tu kweli na hiyo kipindi endelee tu pongeza zaidi. Right. Thank you. Sawa. Asante sana Masai. Vuna. Yes, Evelyn. Royo. Anje te ante vengo gusaro ko na to aquí me paso mera. Cuando me tengo gusaro que to are gusaro ligera to mañana na ki to aveira banda banene to mañana ki to ko nyora masukan gocha sa banda banene. Ora na ende kere go ikera te vango gusaro que come kyo monto sangangara. Tindo chinga ngente kengeregia kenengo gusaro yo come kyo monto sangangara. Ente weyo gusangara tiganda venga na manyingira sangi na manyingo wataro movero. Nembu elitu atebe mbeba no montante tenera manyinga yako waki wango na utwaro butangata. Igabano lingane lindi wendo takoligero ligo kabisa. Bato tebye kene boronginga na ki ogo saru ogo korukare. Nkwarenga somo gusigo se nkwarengo mbona iga wachiko tenye kwa iberu korwese kwa iberu koru. Tende kobekeru totige kono komnyakia abana gochiko sara. Nene chintare chichaga kiru twa kurende chintare chi abana tubake chintare cho. Digerende tomanyanga neke mire geito toko bwati. Nyenkia rengo togetigane. Evelyn. Yes. Ase miaka yao abanyaruka ngo saru barenge. Yeah. Igongu asale tunki bako tebetie sababu bali gugusale. Injabane sababu na tebe tugune. Bono munyaruka kwa beiro monta maneno. No bueno eto gutwara masukani gocha seiso kwa manya gote kero isale nyomba na kyogo dress yanga chao na kyogo isarase stato mino. Nabanto bande balia banene gochisi kolende balioro chenga ne chango chao banta banene ba masukani buna ana ba muraiga moko na gotara na moko na kominyoka na barabo.
Bono mayanga kwa biro monto maneno wenerete ko manyana kyo gwetuga. Eba. Mbago tetinga bono kwarenge mukaba ishe bono kwabere mukama mura. Ya nchekyo. Ya mutaini tinte tinko ngaini. Ekitinke iwe. Amagazi batumeke kozelisa ko. Bana bwaro. Agenda kara kinaro tja tumeke tanorwembe tinko tezenelisa ko na magazi. All right, Evelyn. Saisi abantu bado mbaro bagusara bana banyeruka guse. Anje na kororaru. Anye bakare koira bo bisira kini na korora tiwa